와 걸음 어떻게 한거야 사랑하시 다시 나 기회는 뭐 가라고 보여 살림 살림 사과하는 거 고르셨고 보여 아 뭐니 하나 굴 해냈으니 뭐 다르슴 카스피 곧 뺏어오는 사실 샤퍼다 볼 거예요 감사합니다 우리 살림 송화르다긴 사람아 Сұлым жүрек бар мекен құлап түскен құшыма Қолаң шашын айырда ойнағырмын барымен Қас көзім қиылып, қолай мойның келіп Ақ маңдайлы шөппен жүрекке салмас талай өр Ақ саланын өзеріне кісіңдер өткізетті Бейне бір жүрекен бар мекен атарытып қон тозып Қалтай жүріп жүргізіп келіп тұрған алыстанны Азаматтайым мұрзаның бар мекен Смадер атасын пенсиясын түсіпті, 5 мыңнан кетіп отыр. Олай болса кетіңдер, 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 олай болса кетіңдер. Достарыңа, коллективке бір сәлем ай. Азамат топ жұғысты болсын бір. Анан ішінде ақшаға кейін бар. Соны аласың, таза суға саласың, күнде шуақ ішесің, тез ержетіп үйленесің, дені салап жүрмін.